bueno, aunque suene un poco loco, siento y tengo el presentimiento que en realidad no somos más que, como ya lo dije, una sola entidad, una sola esencia, experimentándose en diferentes personas, y que todo este juego, todo este circo gigante que hemos inventado, que es esta realidad, no es más que un reflejo de nosotros mismos, y somos nosotros acompañándonos a nosotros mismos para no sufrir en la eterna soledad cósmica. Pues siendo una sola conciencia, o sea, la unidad misma, pues se nos hizo bastante abrumador la soledad, la total y plena soledad.